Lapu angso men ameng paklang ko dei, yo. Langsun tame kelang non lapen hala dak pen alang hedi, langsun alang kepon renti atum tame do. Chak lo don atum yo, latum si er chak mane orange color he. Ilitum Dongmukak area, Dongmukak mane East Karbi Anglong hedi, laso border lo Akasi Ganga pu nanglitum chini. Ladak Bolbom tame biar Sunday din lasi non nangkedun. Dak nangkelangdun ik atum pen jo. Ekdom er chak lo yo. Orange color he, ke-er abang mane. Yo. Monit ke-ong soli alangtum apuja lo mati dei. Lasi nelitum tame Sunday si bibi he, lasi juidun rai nang, pura pu itum pen nangjuidun rai yo. Lasi video tame nangliphan nangvanpilo. Lason ma Bolbom tame pu. Bolbom ho, alam ke hala sip hedi. Laso puja lo. Yo, lapu tame kejor atum tame dolo. Ladak tame dolo yo puchka tho. Nelitum nanglitum theklongji, hala mela kevang vang hedi dak Akasi Ganga along nangdun. Dun hala February nore March achiklo laso along la hini achiklo angbong hedi bibi. Lasi nangdun bom nelitum tame lapen non Bolbom tame neli rong do ma hedi. Nangjedun rong yo. Lasi nanglitum tame nangpaklang pon. Wow. Ayo, Dima. Er chak. Non ke dak alangsun tame do, tame alangsun ke non ke alang thewe, damong ne, damong ne, non ajo pinak ma hedi. Dak pisi monit chebor prong ma pu langbom, langbom lo dak bai kechiri hedi. Kechiri an pibom jo. Kechiri an dunji aphan jo, line do nangpo, kelong tang te lapu dampo, kelongle tang ke lapu pen dampo. Hoi gol. Ek bhi hoga mere ko. Dak si pibom lo yo. Kechiri ke line lo yo, chome oi bola. Hau bal niki, punu. He, lasi nangvan lo yo dak. Pini ke Kangthilangso me, Kangthilangso tame le, ajo abang ke dak nangle phi de yo. Duita vlog saji no ek dinote. Happy Bolbom. Happy Bolbom. Bom bom. Apo jane ni be. Non abang ke yo, mandir along tame lodun long he, ene ok soche aja soche pute. Sitame itum ke ok chode mati dei, arlo an mai lodun longle lo. Stage tame do yo, lapu lo stage abang ke. Arlo lodun longle lo, nang ok chode ke. La ingni chom, ingni chom pi apot lo ma nanglitum, athok atum chini tame kachinine atum do, mane neli nangthanpo he. Pi apotsi ingni chom, ingni chom ma nangthanpo nanglitum aphan dei. Lapu abang ke langsun kedam atovar hedi, lalo yo. Non latum ingni chom chom ke hedi, mo pen neli nangthanpo pulo mati dei. Latum abang ke mane hala bhang pune, bhang pune, ganja pune hedi. O, la kemong mong si hedi, tot chom chom lo dak si, jo mong renti pon ke dak si. Ladak tame ingni chom lo mati dei. Alam ma latum ke hala bhang emong hedi, mane latum ke pupe lo, laso latum ta arni lo, mane la puja ahut abang ke hedi, jong hele latum police angno le mong kame dei, thang na pupe lo, mothe latum chephong phe aja je lan ver lo, latum ingni chom mo aja no, pangkomsar pangkomsar po hedi, lasonsi mong renti po. Rengbeng pune pinone dolang po, dak itum Assam along he. Hala Rengbeng along abang ladak an tame themu thu, ladak abang ke pathe o, aningkanvang tame hedi monit dopik tik. Lasi nelitum tame dak an vang lo. Nangliphan nangpaklang lo, Bolbom tame koson ma hedi. Kachinine atum dolang mati dei, ilitum Karbi Anglong asor tame. Athok atum. Kaprek kaprek ke. Jo monit dopik lo dak ke yo. Nangta. Latum si er chak lo, lang chinglu po, athok ke dak pen alang ponpo, ahem chepon renti po dei. Lason lo he. Latum tame alangtum apuja ke chemani nangkok mati lalo. Arnam alang po dak pen tame lang ponpo. Yo, sorry, hapan ke dunde lo dei, don atum. Dak pen nangpaklang lo yo. Lasi nangthanpon bompo nangliphan tame kachinine atum tame dolang mati dei, lasi anut banghini aphan thanbomlo. Thanpon bomlo jo. Ladak tame ingni sar, tame latum aphan tame madu ta pupe lo jo. Ladak tame dolo. Lason lo. Lai re ingni sar sar ke dei, la bhang mong renti po, cho renti po, cho renti po, lam chethanpo, ning cheparong renti son jalo yo. O, aningkanvang le nangdun pusitame laso amandir lodun longle le, alpheman neli. Hem pen ok an che si vang vang mati dei. Lasi lodun hai hete tik jo. Gate tame langmeso le kangtherso le er chak ma dei. Dah. Omo nangpaklang panat pan non abang ke lapusi chedam bomlo yo banghini. Banghini si jui bom, jui po ta na ne chikak lap lo lapen mon pon chikol si. Chetong si dam suku. Lapu anat ke dei don atum lake box kerot koma sap se kethe ma lake chedan ade mana lo. Nise ajirong nelong le nanglitum langta. Box te box lahai ke kan paklang pon le teman dei. Non abang ke dak yo. Adung an ako vangthu lo. Mandir anung lo labang ke, lake mandir lo mati odi ho. Lake langsun anatthu abang lo. Alangsun nanglitum theklongji lake ho. Lan thi oi jalo non abang ke langsun abang ke di. Lapu angso men ameng paklang po dei yo. Wow. Video হয় নাই। এনেকুৱা মানুহ লাংখা দন atum. Photo এইটো। Photo বেয়া লাগিলে নেকি? Langsun tame kelang non lapen hala dak pen alang hedi, langsun alang ke pon renti atum tame dolo ladak hedi. Latum tame mani lo arnam alang hedi. Dak pen jo hala lang tibuk si vanpo, lang dak si pon renti po lalo. Non atum non ba nelitum tame kedampo pu jalo jo. Oh, lapu gari tame cholai lo, tomtom hedi lapen si nelitum kevang lasi. Kadokave tame choro lo, so video nangthor apot, oh, hala neli phi background ase hedi, hala copyright dokok ta thek lo, lasi kadokave tame choro lo, so video.